Fenomenalno ide. Pokić! Ej, dame, dozvolite. Vidite, i ja sam isto princeza. Ček, što? Da, princeza Venelopa von Švic. Od slatkotrka von Šviciza. Sigurno ste čule za nas, bila bi baš sramota za vas da niste. A kakva si ti to princeza? Kakva? Imaš li čarobnu kosu? Ne, Čarobne ruke? ne, Razgovaraš li sa životinjama? ne, Jesu te otrovali? ne! Prokleli? Ne! Oteli ili porobili? Ne, jeste vi cure dobra da zovem policiju? Ti si onda zasigurno pristala da ti morska vještica uzme glas u zamjenu za par ljudskih nogu? Ne, ajme meni, tko bi to učinio? Jesi primila poljubac prave ljubavi? Bljak! Imaš li problema s tatom? Ma nemam ni mamu! Nemamo ni mi! A sad pitanje svih pitanja. Misle li ljudi da sve tvoje probleme može riješiti veliki, snažni muškarac? Kakva je to glupost? Ona je princeza! A tko ti je napravio halju? Nikad nisam vidjela tako nešto. Što, ovu staru krpu? Voljela bih imati jednu takvu. Ja također. Najbolji Ma, stvarno dobro. ikada. I ja bi jednu, cure. Zamolit ćemo moje miševe. Dakle, ovo je ljubav. Slava princezi Venelopi, kraljici udobnosti. Od svih krpica ovog svijeta nikad nisam mislila da ću nositi pravu... Kako se ona zove? A da, majicu. Ja snila sam san da ću nositi majicu. Ček, samo malo. Što je sad ovo? Pa, počela je pjevati. Da, ali krenula je glazba i reflektori. Ček, sve ste to vidjeli, jel da? To se događa kad princeza pjeva o svojim snovima. Meni se to nije dogodilo, baš nikad. Trebala bi pokušati. Što je to što zaista želiš? Pjevaj o tome. Dobro, može. Mogu probati. Volanu moj, o kako želim volan svoj. Bam. Ovdje ima dosta za analizu. Dakle, taj volan o kojem pjevaš, to je metafora? Ne, nije metafora, nego doslovno želim volan. Možda je problem jer sam bila malo falš. Možda malo, ali kad ti pjesma ne dođe dok ne odeš na neko samotno mjesto za promišljanje. Nekima od nas pomože da nađemo neki oblik vode i piljimo u njega. Molim? O da, ja volim piljiti u zdenac. Ja piljem u ocean. Konjsko korito. Balone od sapunice. Znači, tvrdite da ako piljemo neku vodu... Značajnu vodu. Pa jasno, značajnu vodu. Piljemo značajnu vodu i odjednom kao čarolijom zapjevam o svom snu? Pa naravno. Da, ne bih baš rekla, ali hvala, dame. 5 minuta, princeze. Kviz koja si Disneyjeva princeza počinje za 5 minuta. Dobro, hvala. A ništa, natrag u haljine, cure. Drago mi da smo se upoznale, Venelopo. I sretno s traženjem tvoje pjesme. Živjela, nek ti u garderobi nikad ne zafali škotskog uzorka u smočnici Hagisa. Kilt, ti dobro stajao? Aha, što je ona to rekla? Nemamo pojma, ništa ju ne razumijem. Ona je iz drugog studija.